Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sedaro duk mengepek, Supi jadi biso weh, anok pun jadi biso. Kito pun jadi biso. Tah hari ni Supi nok ambik hok mudoh. Nok bagi ilmu hok mudoh, wi ubak biso buleh nah. Wi kito kelik buak tu, wi sembuh penyakit biso kito tu. Mai tengok lu, banyok dio duk tumbuh ni. Ha, ni ore panggil susuk Nabi ni. Ni susuk Nabi ni lah. Celoh seming-seming, ambik sini lah. Napok lembuk molek ni. Kito ambik sebeloh pucuk sikik nah. Kalu sebeloh umbi tu dio kerah sangak. Kito ambik sebeloh pucuk ni nah, ni susuk Nabi ni nah. Susuk Nabi kito ambik sebeloh pucuk dio sikik. Okey. Okey. Okey, pade doh lah. Buleh lah secekok lebih-lebih. Tak pah secekok lah. Kito bubuh sikik yo biso tu. Biso buke jadi setel tubuh. Jadi sikik, kito ambik sikik buak lah. Ni Supi mari aja caro susuk Nabi. Kito nok mari buak ubak bubuh biso. Biso hok takdok batak lagi tu. Hok dio jadi bekok meroh ataupun nanoh doh pun buleh bubuh. Nah, dan dio bubuh tu dio wak wi suruk biso kito tu. Mudoh-mudoh nah. Mulo-mulo tu kito ambik susuk Nabi ni. Ore panggil kato susuk Nabi tu mari tumbuk dulu, basuh dulu lah. Nok tumbuk keno basuh dulu nah. Kito basuh dio sikik. Okey, basuh sikik. Lepah pado tu tu, Supi nok hirih sikik eh, takuk dio lewak. Kalu kito tumbuk nge gini, takuk dio payoh nok haco. Supi nok potong wi kecik-kecik sikik, wi dio mudoh haco nah. Ha, tu dio ado getoh. Getoh dio tu buleh buak tuak pulok doh weh. Tuak pun buleh. Oi jadi tuak buleh. Oi jadi gata gudih pun buleh getoh dio tu. Banyok khasiak dio nah. Oh, khasiak sungguh susuk Nabi ni. Lepah tu kito tumbuk. Lepah pado tumbuk tu kito masuk ubat gigi sikik. Tapi wi haco dulu lah. Ha, tu kito tumbuk sikik. Tok masuk air nah. Jange masuk air. Kito tumbuk kering-kering inilah. Okey. Selepah tu, kito masuk ubat gigi sikik ni. Ubat gigi kito masuk sikik nah. Okey. Kito tumbuk semula. Dio tu jadi satu, haco molek. Ore jadi bede, ore jadi gata, buke biso nah, jadi bede gata pun buleh jugok nah. Buleh jugok nah. Jadi bede, jadi gata, bubuh. Dio takdok biso gapo leh, kalu bubuh sajo-sajo wi takdok gapo. Ado setengoh-setengoh tok berani nok bubuh. Tok betul leh nge penyakit Supi royak tu. Keno mai tanyo suku pulok. Buleh bubuh ke dok, kito jadi gata. Supi takdok sebuk dale klip kalah mano tok tahu. Bubuh, dio takdok biso gapo dio nah. Bubuh. Bendo hok jadi nyakit kulik semuo tu buleh bubuh. Kato Supi jadi biso di mano ni? Nok wak contoh di mano, di pipi, jadi biso di pipi, kito tepek. Di pipi, como, tepek como di pipi ni. Dio sejuk. Sejuk ubat gigi. Lepah tu dio sejuk, ore panggil kato susuk Nabi ni, kito tepek di sini. Kito tepek. Lepah tu kito takuk cema baju ataupun koto baju kito tu, koto kain kito tu, kito baruk tepek sekali lagi nah, mudoh-mudoh. Ore panggil kato susuk Nabi, ภาษาไทย dio panggil kato นมราชสีห์. Ni nah, Supi tunjuk wi tengok doh. Buleh nyakit gata pun buleh, biso mustajab, biso nah. Kito tepek, kito tumbuk hinggo haco, kito masuk ubat gigi sikik. Lepah kito tepek, dio lekak selalu doh. Lepah tu dio nok sejuk sikik tu dio suruk. Dio sembuh biso kito tu. Wi jadi tok bedorak biso kito tu nah. Biso kito tu jadi tok mudarat, lepah tu biso kito tu jadi batak turun. Kalu dio hok pecoh doh pun kito buleh como. Dio jadi nanoh meroh doh pun kito buleh como. Dio nok wak wi nanoh tu cepat tubek, wi habih nanoh tu, pah dio nok wak wi biso kito tu dio sembuh, surut turun, hok dio jadi bekok tu jadi turun, itu surut turun, dio sembuh, insya-Allah nah, mudoh-mudoh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tok lamo tanyo pulok doh kato buboh berapo kali. Buboh lah duo, tigo, empat kali, limo kali, tujuh kali, lape kali pun buboh. Kalu buleh buboh pun nah. Takut-takut takdok maso nok buboh. Sebab tu maso buboh, ado maso buboh berapo kali, sehari sapa gelak pun buboh. Takdok gapo nah, takdok biso gapo. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.